Pamiarsa, nyanggra Galungan ring Pasar Anyar Sari utawi Pasar Batu Kandik Denpasar, kahannyane mabinayan sareng ketahnyane. Para pedagang makang sepinyane krama sane matumbasan ring pangrauh Galungan. Pikobet inucap taler sangkaning agengnyane arga sarana upacara, utamanyane buah. Ni Nengah Warti, pedagang buah sane kasengguh Ibu Nova, maosang adolan ipun tedun. Ibu Nova maosang, indik sepinyane pembeli sinarengan ring penincapan arga buah. Sakadi buah jeruk impor, sane mangkin arganyane 65 kantos 70 tali rupiah akilo, raris jeruk lokal, sane ngenem bulane lintang kantun 15 tali akilo, mangkin nincap dados 25 tali akilo. Mangga lokal 15 kantos 20 tali akilo, manggis 9 tali akilo, pinih nincap kapanggih ring anggur markisa, 65 tali rupiah akilo, ring ngenem bulane lintang kantun 40 talian. Lebih rame, Bu, 6 bulan yang lalu. Kenapa, Ibu? Sekarang sepi. Sepi, nggih? Karena barangnya mahal. Nah, apa yang paling mahal itu? Import. Importnya. Ya, yang banyak dicari apa? Mahal. Yang banyak dicari apa? Yang banyak dicari biasanya dominannya jeruk. Import. Import maupun lokal. Omset minus-minus. Ya, astungkara lah, cukup untuk pakai odalan Galungan. Pateh sareng Ibu Nova, pedagang biu Ibu Ita, taler ngrasayang sepinyane pembeli nyanggra Galungan sane unik. Ibu Ita maosang, arga biu rauh mangkin kantun dekdek, sayang sareng ngenem bulane lintang. Yadiastun arga biu kantun dekdek, nanging pembeli durung rame ngrauhin. Biasanya pembeli nika 1 minggu ampun meledak. Senin nika paling kirang-kirang. Untuk hari ini punapi? Untuk di Galungan kali ini? Kali ini ya sangat menurun. Harga pisangnya sedang termasuk. Ane pidan 6 bulan pidan biasa 90 seket. Seketnya. Napi nika biu napi? Ketip. Ketip. Sareng biu gadang lumut. Mangkin? Mangkin paling 60 sampai ngobrol nih, ane cenik-cenik 45 gitu. Kahanan ring Pasar Anyar Sari inucap, dados cihna atenga arga komoditas kantun dekdek. Penincapan arga kapanggih ring komoditas buah. Para pedagang ngaptiang, pemerintah digelis tedun antuk nektegang arga mangda krama Baline sida mikilingin Galungan, tur pedagang sida manggih pikolihan. Indrawan, Bali TV.